Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphala phambili ngokuhlwanje. Abashonile bawu-8 bakhona abantu besifazane abawu-6 bese kuthi abasisi ababili abanye baphuthunyiswe esibhedlela abawu-4 abacritical. Kusweleke abantu abasibhozo kwingozi eMasikize yehle kuhola wendlela u-N2 ngasempangeni KwaZulu-Natal. They even get the clothes of that child somewhere around here, but there is nothing been done. Ziyakhala iintsapho zabantwana abalahlekayo kwiindawo ezahlukeneyo kumasipala waseVhembe Limpopo zisithi ziwela phantsi iinzame zokubafumana. Molweni Makhaya khongozelani uvimbisi nilungiselele wona ngokuhlwanje. Babalelwa kwisibhozo abantu abaqinisekiswe njengabaswelekileyo kwingozi eMasikize yehle kuhola wendlela u-N2 ngasempangeni KwaZulu-Natal. Kukholeleka ukuba kunqubene isigadla nebhaki ebithwele abantu ngale ntsasa emva kokuba idlule kwisango eMthunzini Toll Plaza. Abenkonzo yabucala yenqwelo zezigulana KwaZulu-Natal bathi abantu abasibhozo bebekhwele kwibhaki bebesebelandulele ngethuba begaleleka kwindawo yexhwayelo ngenxa yokonzakala. Umphathiswa zothutho kwiphondo Siboniso Duma uthi abantu abangama-28 bebekhwele kwibhaki ngamalungu ebandla iZion Christian Church. Bebekwindlela esingise Mtubatuba besuka esikhaleni ngethuba behlelwa sesisehlo. Uninzi lwabonzakeleyo basabhilabhilwa kwisibhedlele saseNgwelezana empangeni. Udriver ke we tow truck yena uthe akayibonanga ka imoto yiko nje ingene ngemuva. Esesiyayisolela ke thina ngokuchule bethu ukuthi kungenzeka ukuthi ulalile ngoba kwesinye isikhathi uyayithi noma usuzela uyibone imoto uyibone isila ngaphambi kwakho usungena ngemuva. So siyasola ukuthi kwenze njalo nakuyena ukuthi uzelile lo bhuti wase selala kancane ngathi uzobe sengena emotweni. Abantu ke laba abashonile bawu-8 bakhona abantu besifazane abawu-6 bese kuthi abasisi ababili abanye baphuthunyiswe esibhedlela abawu-4 abacritical. Ukanti bobabini abaqhubi bezithuthi bathathwe baswa kwisikhululo samapolisa sasempangeni ukuze bancanjaziswe ngokwenzekileyo. Umasipala oMbaxa waseMangaung ubuyisele isixamali esikhulu se-R230 million engasetyenziswanga kwimali karhulumente. Okukuza nangona umasipala ephanzile ukulungisa ingxaki yenkonzo ezingundoqo ezifana nokushokoxeka kwamanzi, iindlela ezingekho mgangathweni neziseko zophuhliso. Lo masipala uthi udinga imali emalunga ne-R3.1 billion ukuze akwazi ukulungisa ingxaki yamanzi nogutyulo lwelindle. Ingxelo yomphicothi-zincwadi ivuse inkxalabo malunga nokuphanza komasipala ukuhlengahlengisa uhlahlo lwabiwo-mali ukwenza imisebenzi edingekayo, nto leyo yenze yaba maxongo nangakumbi imo yezimali koomasipala. Umba wokushokoxeka kwezakhono namandla okulungisa iinkonzo ezithile uthwaxa umasipala nangakumbi. The report that was put before the Member of Parliament at the national level, the greater portion of that report speaks to a period not under review, but a period before. So yes, indeed, we are hard at work to address some of those limitations. Ngama-79 sasebenzisa izindlu zangasese zemingxunya kulo masipala uMbaxa waseMangaung, ngelixa izindlu ezi-50,000 zisebenzisa amabhakethi. Usiyipati Sihloho neminyaka engama-83 oko esebenzisa indlu yangasese yomngxunya isithuba seminyaka engama-30. Oko ilangazelela ukuba nendlu yangasese esemgangathweni egungxulwayo, kodwa kude kube ngoku usajonge enkalweni. Imbi kakhulu imeko endiphila phantsi kwayo, ayikhuselekanga nendlu yangasese endiyisebenzisayo. Ukanti uDilahlwane Sijana waseButshebelo uthi kuphuphuma ilindle kwindlu yakhe yangasese kwaye unyanzeleka ukuba asebenzise imali yakhe yokugqibela ukuze ilungiswe. Kuphuphuma ilindle kwindlu yangasese endiyisebenzisayo kwaye abantu abalungisa izindlu bafuna ukubhatalwa. Ndicela urhulumente andincede. Umasipala uzama ukulungisa umba wokusilela kweenkonzo ezingundoqo kwaye uyavuma ukuba ukungathathwa koxanduva kuko ekukhokelele ekubeni kubuyiselwe imali ebibekelwe ukuphucula inkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo. Lo masipala uthi udinga i-R7.5 billion ukuze akwazi ukulungisa indlela.
Iintsapho zabantwana abaduka kwiindawo ezahlukeneyo kwisithili saseVhembe eLimpopo ngo-2022 zithi iphulo lokubakhangela lingumnqantsa. Abantwana abaninzi abalahlekayo abakafumaneki emva kwenzame namatiletile. Amatyala okuxhwilwa kwabantwana kunye noosomashishini ebexhaphakile kwisithili saseVhembe kule minyaka embalwa idlulileyo. uFiona Mathodzi owayeneminyaka elithoba ngoko waxhwila liqela lamadoda ngomhla we-11 ku-Agasti ka-2022 ephuma esikolweni. Impahla zakhe kuquka ubhaka zafunyanwa kunxweme lomlambo okufuphi. Ukunyamalala kwakhe kwethusa uluntu, nto leyo yakhokelela kuqhankqalazo olumandla lwabahlali. Phantse iminyaka emithathu emva koko usapho lukaFiona lusazibuza imibuzo engaphendulekileyo ngalombandela ungenasombululo. Ndafowuneliwa abokho busofi ngwana. I was at work when they called me to inform me my child has not returned home from school. We searched and nothing happened. Umufunwani uthi kuyasika kungazi ukuba intombi yakhe ikweliphi. It is painful. My life has stagnated. I can't even explain. I don't know where my daughter is and if she is still alive. Usapho lukaFiona luyakholela ukuba abakantsasana barhuqa inyawo kulomba. We are not happy because it's long and they even get the clothes of that child somewhere around here, but there is nothing been done. uRudzani Muhanela kwilali yaseMubanga waduka ngomhla wesi-5 ka-Agasti ngo-2022 wagqityela ukubonwa mhlazana wayethunywe kwivenkile kufutshane. Uqoqo olumandla labahlali kunye namapolisa alubanga naziqhamo. Nangona abarhanela abathathu bavalelwa kwesinomhlwa kodwa uRudzani akakafunyanwa. What we need to know is where the child is. If she has been killed and buried, we want to know where the grave is. Isithethi samapolisa aseLimpopo uBrigadier Hlulani Mashaba uthi uza kukhupha iinkcukacha ezithe vetshe ngalomba kungeentsuku zatywala. Inkokheli ye-EFF Julius Malema ikuchaze ukunganikwa kwayo incwadi yokungena eNgilane ivisa ngolwasemzini njengesenzo sobugwala. Le nkokheli ibithethe Ward 24 eFreedom Park eSoweto ngethuba igaya inkxaso phambi konyulo lovalo sikhewu oluza kubanjwa ngolwesithathu. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema ongenantsimi yankosi uphinde wagxeka abasemagunyeni eBritane ebachaza njengamatyutyusa amagwala ngokungamniki ivisa zimase inkomfa ebiseLondon. They are cowards because when you disagree with someone, you don't have to ban them. Apartheid banned our leaders. Apartheid banned Elias Motsoaledi. Apartheid sent Elias Motsoaledi to prison for a very long time because they did not agree with his ideas. When you don't agree with people, you must not ban them because that is a sign of cowardice. Ashiyana ngotyefezo amaqherezo opolitiko eFreedom Park eSoweto kuba i-ANC nomkhonto wesizwe asuka apha ngoku ne-EFF nayo izocela ukuvotelwa ngolwesithathu umhla we-14 kule nyanga kunyulo lovalo sikhewu kwa-Ward 24. Kwalapha ezindabeni utyunjwe njengekumkani entsha yesizwe samampondo aseQawukeni uSilo Sohlanga kaDakhile Sigcawu kodwa kuqala masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena uyakwazi ke ukuzifumana ezindaba ku-SABC Plus ukanti kuphela nje kwazi ungasifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuthi SABC Indaba sesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukele uYouTube ucofe ulike kwaye ukuba awukasubscribe sibongoza ukuba wenze njalo. Kwinqaku lethu eliphambili sithenge babalelwa kwisibhozo abantu abaqinisekiswe njengabaswelekileyo kwingozi emasikize yehle kuhola wendlela u-N2 ngaseMpangeni KwaZulu-Natal. Kukholeleka ukuba kunqubele isigadla nebhaki ebithwele abantu ngalentsasa emva kokuba idlule kwisango eMthunzini Toll Plaza. Usapho lwasebukumkanini bamampondo lubhengeze ukuba uSilo Sohlanga kaDakhile Sigcawu yikumkani yamampondo aseQawukeni. Ungunyana kakumkani Zanozuko Sigcawu owakhothama ngo-2022. Usapho lasebukumkanini belibambe imbizo kwibhotwe laseHewe Flagstaff apho senziwe khona esi sibhengezo.
Imibhiyozo xa ikomkhulu laseHewu belibhengeza lowo ungena ezihlangwini zekumkani yakhothamayo uza nozuko Sigcawu. Lento izisa ithemba lomanyano kwisizwe samampondo sisonke awaseQaukeni nawaseNyandeni. Into efunekayo xa sijonga kotatomkhulu bethu bebadibene zonke izinto zihamba kakuhle. If baxabene kuzi minor things but ngoku ngenxa yokuba abantu abaninzi baleqe imali yiyo lonto edala ke ngokuba sidivideke. Esi sibhengezo senziwa kwisithuba senyanga emva kokuba inkulumbuso uOscar Mabuyane ekhuphe uxwebhu oluthathela ingqalelo uPrince Dumelani Sigcawu ovela kwiqela elizibiza amaFaku Royal Family njengebambela kumkani yamampondo aseQaukeni. Iqela elizibiza amampondo Royal Family lithi alihambisani kwanaloo nto. Le nyewe ayintshanga ezinkundleni zamatyala. Kukho abanye abacingela uba banegunya lokonyula ikumkani. Kube khona elinye iqela kwakule nto inye elicinga uba linegunya lokonyula ikumkani. Iqela lamampondo Royal Family libanga ngelithi ukuthathelwa ingqalelo kwebambela kumkani akwenziwanga ngokuhambelana nezindululo zekomishoni kaMndende. Umama uMndende uzile nezindululo zakhe zokokuba ngubani omakonyule okanye makonyulwe kanjani ngalamaqela amabini abantu. Kusenjalo umuntu uthile ozibiza umzukulwana kakumkani uMandlonke Sigcawu ongasekhoyo kunye nomfazi wendlu yasekunene ukumkanikazi uMampofane Sigcawu naye uze ngaphambili. Ubheki Sigcawu uthi nguye onelungelo lokuba ikumkani kwaye uza kuyisenkundleni lenyewe. Nakho lokho ukuthi kuthiwa kuyabekwa kwenziwane angaze ngithintwe ndiva nje lokho kuthiwa kwenziwa lokho angithintwe. Ukwakholeleka ukuba iqela leAmaFaku Royal Family liza kubhengeza ikumkani yamampondo aseQaukeni nalo kule veki izayo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eFlagstaff. Ingcaphephe ezimbini ezithe zanika ubungqina phambi kokuvulwa kwakhona kophando malunga nokubhubha kwenkokheli ye-ANC uNkosi Albert Luthuli zinike ubungqina obubambekayo bokuba ukusweleka kwakhe azange kube yingozi ngokuchaseneyo noko kufunyenwe kuphando lwangaphambili. Kwathiwa wabhubha ngokutshayiswa nguloliwe wempahla eGrootville KwaZulu-Natal. Kuvulwe uphando kwakhona kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu. Ngamanqina ali-14 ukuzathi kangoku abiziweyo ukuba anike ubungqina phambi kophando lutsha. Kwiveki ephelileyo abezotshutshiso kweli beze nengcali ezincedisa iqela lophando. Okokuqala nguWarrant Officer Brendan Beggars noyingcali yendawo yeXhwayelo. uBeggars uhlalutye ubungqina esebenzisa ingxelo eqolethwe yingxelo yango-1967. Uxelele inkundla ukuba igqiza lophando likwazanga ukufumana isiporo ukuxela ukuba sachaphazeleka kwingozi kaNkosi Luthuli. Ngaza futhi ke ngokuchaza kwakhe uNozane ke uLadaghan ngaso ngayo indawo ke yesigameko ngendlela achaze ngayo angathi ke ngeke kube yiyo. Taking into account the stopping distance required to stop the locomotive where it came to rest at the scene, that is a minimum of 767 meters. Kwelinye icala iNPA ibize ingcaphephe kololiwe uLeslie Labuschagne nothe wancedisa amapolisa kuphando. Uxelele inkundla ukuba ukungabona kwaNkosi Luthuli ngumqhubi kaloliwe ngamampunge nanjengoko beyindoda enesithomo. Ukwathe ngokusekwe kulwazi analo ngemizela kaloliwe abasebenzi bakaloliwe banokuba bophule umthetho ngokungavutheli ixilongo okanye impempe kunye nokungasetyenziswa kweziqhoboshi zikaloliwe. Nakho futhi okunyakushoyo la uthi bobabili yena nomshayeli got off the footplate and walked back to where the body was lying. Behla la eguzwini base bebuyile emuva la kwakulele khona umzimba. On a steam locomotive, you are not allowed to leave the footplate, is where we stand and work. uLeslie Labuschagne uqukumbele ubungqina bakhe ngelithi ngokusekwele kubungqina obunikiweyo kunye nengxelo ezivela kumangqina ngaphambili wayekholela ukuba indawo yeXhwayelo yaphazanyiswa. Ukanti ke njengesiqhelo ikhona intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani namhlanje uza kusixelela ngokubaluleka kwezakhono zobuxhakaxhaka bale mihla nokungancedisa ukuvula amathuba emisebenzi kulutsha.
Sandile masikwamkele masinikele kuyintambo. Enye yezizathu ezibangela ukuthi as companies, especially companies ezifana no-Meta no-Digify Africa, kukuba bathetha ngalento kuthiwa yi-mismatch. Xa sithetha nge-mismatch asithethi only ngomntana ohamba abheke university okanye nakweyiphi na institution afike phaya sisanda enze i-Bachelor of Arts. I-Bachelor of Arts yi-general degree, but akukho nto umejorisha kuyo ukuthi xa uphuma apha ndimejorishe kwi-media studies umzekelo, okanye umntu ayokwenza i-BCom general angamejorishi in finance or in accounting. So ngamanye amagama xa uvele wayenza nje ya general kuzaba nzima okokuba makubekho umuntu ozakuqesha ngoba awunayo i-major okanye apho ujonge khona ngale degree yakho. And into ezakuchana kwesibili kukuba ufunda ngo-NSFAS, and ubukhulu becala u-NSFAS ukubhatalela for iminyaka emithathu. Uzawuthi xa sofuna ubuyela uyokwenza i-degree ngoku abesele engakwazi ukubhatalela ke u-NSFAS. Kukho le mismatch ke enye sithetha ngayo kukuba uzawuhamba uyokwenza lento sithi yi-IT, right? But ufumanise xa usenza le IT wenze i-programming e-outdated nene-theory, udibane nomntana one-matric ozawuvela yena ahambe ayokwenza i-cloud platforms ezifana ne-AWS ne-Azure. Ithethe ukuthi loo nto leyo ii-companies zifuna kanye laa mntana. Uzawuzibuza wena ukuthi kutheni le nto kuzawuqashwa umntu one-matric? Uyaqeshwa lo mntu one-matric ngoba une-skills ezifunwa zezi companies. Umzekelo wokugqibela kukuba uyi-pro ku-social media, but uyi-pro ku-social media ukujonga uSandile ukuthi wenza ntoni ku-social media. Kubekho umntana owenze i-certificate kwi-data analytics nokuthi ndizipleyisa njani i-ads ku-social media ndikwazi umarketa i-companies. Lo mntana lowo ke ustand chance yokuqeshwa zezi companies ngumehluko phakathi kwabantwana babini. Yile nto ke uMeta le company on Facebook decide ukuthi mayenze le course i-free for abantwana. Ivulelekile ke i-application ukuthi abantwana aba-under 35 years of age banga-aplya kule course lena, benza lento kuthiwa yi-digital marketing. Ngamanye amagama ke uzawukwazi umarketa i-companies on social media zikwazi ukugena i-tractions nge-product zazo ezithi zizithengise. Enye yezinto ke uzawuzenza kwi-curriculum yakho yi-digital marketing strategy, i-entrepreneurship, social media marketing, i-AI kwakunye ne-cyber security. I-cyber security kuyafuneka siyigxininise ukuthi yenye ye-courses ke sisanda ebalulekileyo ukuthi abantwana mabazenze ngoba ikulento sithi ikwi-demand. Umuntu ongavanga ke nofuna uaplya makabaleke alike i-page kaSandile Hlangani uaplye for le course. Inkosi kakhulu Sandile. Camako. Insumpa yomkhosi weli wamanzi uVice Admiral Mondelo bese uqaqambise imbaluleko yokubaluqilima komkhosi welizwe ethetha kumsitho wokuwonga amalungu omkhosi ngembasa eSimonstown eKapa. Uthe ilizwe lidinga umkhosi oxhobe ngokwaneleyo, watsho ebongoza amalungu eSNDF aqhubeke nokwenza umsebenzi oncomekayo phakathi kwemingeni. Ulobese uthi kubaluleke kakhulu ukuba nomkhosi oluqilima njengelizwe. Uthi umkhosi udlala indima enkulu ukukhusela ilizwe, okuguquka kukhusela uxhwilo labantu, uthutyeleziso lweziyobisi kwanokuloba okungekho mthethweni okunokutyabula ilizwe iibhiliyoni zerandi kwingeniso. We know that the attitudes that are being taken against our republic, we don't know what will be the next step. So, and South Africa was colonized through the sea, you see. So we need to have a stronger navy so that we can repel any aggression that can actually be imposed on us as the republic. Ulobese uthi kubalulekile kuba ilizwe libonise ngobunganga bomkhosi walo ayigagbi. The state of our navy as things stands now, it's really heartbreaking. Not because we lack the skills to be able to provide the maritime defense of our country. We find ourselves in this situation due to the lack of resources. Vice Admiral kananjalo bambe ngazibini kuba bonke abo baqhubekeka bezenza idini bekhusela ilizwe. Unikezele ngentshwenka yembasa kwinhlaningi yamalungu omkhosi. Amalungu ali14 awongwe ngenkonzo yawo engenachaphaza iminyaka engamashumi amabini.
oyedwa wafumana imbasa ekhethekileyo yenkonzo yeli. Sibulele mawethu ngosiboleka indlebe sinikhumbuza ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu busuku benzolo.